Hola, ¿cómo están? Estamos en otro video aquí de Gretel Muñoz. Y esta vez, no sé si les había dicho el capítulo anterior, bueno, mi video anterior, pero voy a grabar sobre un kit. Este kit lo compré en AliExpress, me costó 337 pesos y vamos a ver si vale la pena haber gastado eso. Lo primero que viene son estos paquetitos que tienen son como pedazos de papel. Pero no sé si han visto esas fotos de Instagram o de YouTube que tienen esas cosas, los slimes, como que tienen frutitas y así. Pues así me vinieron, son 3 bolsas. Esta es de frutitas, estas son de caritas. No sé si se alcanza a ver. Sí, miren, ahí está, de caritas. La de frutitas que les había dicho. Y la tercera son estos corazones de como si fuera de San Valentín. Bueno, esto es lo primero que viene. Y de hecho al final del video vamos a estar haciendo un slime así como los de Instagram o normales, ¿no? Chiquitos. Bueno, ahí están esos. Lo segundo que me vino, esto es algo que me decepcionó demasiado, es el kit de los diamantitos. Dirán, ¿por qué te decepcionó? No sé si se alcanza a ver, pero una botella de esta se rompió y se batió, o sea, sí, todo. Bueno, tiene un buen de diamantina la bolsa. Y de hecho, esta viene doblada. Yo no entiendo por qué. De hecho, algo que pasó con mi kit es que son slimes, tenía químicos y terminó arrestados. Mi kit terminó ahí atorado pues ahí en el aeropuerto. Ya estaba en México. Entonces yo sí me quedé como, no, ¿por